Ajde, malo još fali. A evo nas usred vinograda u Kutjevu, drugi dan šatlanja. A ovo je vila u kojoj smo bili. Predobro izgleda iznutra i izvana. A zove se Kitokret. Evo Ivek po starom dobrom običaju kuha na nešto fino. Ivica po običaju ništa ne radi. Bravo! Ja sam u malim tehničkim problema. Tu sam sanirao jednu rupu crvićem, ali tu sam skroz dento felgu. I mislim da nema spasa, da ću morati ili staviti zračnicu ili umiroviti se za danas. A ovo je spot za druženje. A tu se čeka šatl. Po redu, nema nek ide prije. Sklada s prozivom da... Na kacigu ima, dobro nema kacigu. Bravo! Pa ako preživimo. Da. Pala je teorija u vodu u gornjoj liniji ovdje, a? Oh. A jebote! Presmiješno je ovo izgledalo. Znači ovo te izbacilo ko iz tramvaja, jeba. Pa jebate, znaš koliko me bacilo, Ne, sad idemo ravno po makadamu.
Ne vidimo tebe. Kaj veliš? Pa je kad je sitno raspoređeno ovo korijenje kamenja. Jebate. Imam osjećaj da će me izbiti s pedala cijelo vrijeme. Ajde, dropaj, gas, moraš to. Dobar, ma ništa to. Može. Dupetom sam se dirao to jest gumu sam se dirao dupetom. Kako dobra staza, svaka čast dečkima iz Osijeka. Jebeno su stazu iskopali, svaka čast. Dolazim opet, sigurno. Puštaj ga tu! Uvijek smo sad ovaj zadnji koji te izbacio, smo išli ravno. Sad odem lijevo i ne odem dovoljno lijevo. Pa vidio, vratimo na ovaj vrh i sam se pustimo, uspjećemo. Da. Malo. Baš pred kamera, dosad si baš lijepo Vidio sam da si izgubio pedalu.